Faatalofa atu foi i lenei afiafi i lau faasausauga Samoa, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa atu i lenei afiafi o le tatou polokalame lenei o le tuutuu le upega i le loloto e pei ona masani ai i aso Gafua taitasi. Lea foi la ua tatou toe faafesagai ai tatou mafuta ma o tatou aleaga i le afioga a le Atua i lenei afiafi. Ia viia le Atua e faafoi atu pea le viiga i le Atua ona o lana taitaiga, o lana tausiga, mafai ai ona taitai mai o lo outou soifua ia ma so maua ola. Fai ona maua lenei feiloaiga, faaauau ai pea le tatou mafutaga e pei ona masani ai i Aso Gafua. Faatalofa atu ai i le loaloa o Samoa i tupu ma ee o si o tatou atunuu, amata mai lava foi i mauga tetele seia paia mauga iti. Faatalofa atu ia te outou auauna paia a le Atua, so o se tovine, faatalofa ia te outou i lenei po. Ia le gata foi lea o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faapena ia ona nonofo maumau i so o se vaega o lenei lalolagi tatou te i ai, po o fea lava se mea o e mafuta mai ai ma e faafofoga mai i le tatou polokalame. Faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi i le suafa o Iesu. Faatalofa faapitoa i nai o tatou tuaa matutua, e le gata foi lea, ia o nisi foi o lo o faataotolia i maota gasegase, totonu o falepuipui, totonu o falefaigaluega i so o se mea o e mafuta mai ai, luga o aualatele, faatalofa atu le tatou polokalame lenei ia te oe i le suafa o Iesu. Ia, e faafetaia ai foi le faatagaina o lenei foi auaunaga, e le gata o le auaunaga a le Radio Samoa, ia a o paaga masani foi o le tatou polokalame lenei o Tuutuu le Upega i le Loloto, faafetaia ai ia, ia lou lagolago mai, ia e ala lea i le lagolagoina ma le faafofogaina foi o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi i le suafa o Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Amen. Faatalofa le susuga ia Sau i lenei afiafi, galulue faatasi atu, malo lava Sau le galue, faamanuia le Atua ia te oe Sau ma le aiga. Ia, e faatalofa i lau susuga Tuilagi Leilua, malo lava le soifua maua ma le lagi mama. Ia ua fai foi si masalo lua vaiaso, toeitiiti lava lua vaiaso o ta valavala, ia ae malo lava le tapuai, ia lea foi ua taliu mai foi ia le faigamalaga e pei ona i ai. Ia a o lo o maua pea e lau susuga le aoina o le masina, soifua manuia ia lau susuga ma le faletua, ia aemaise foi o tiute ma faiva e pei ona masani. Faatalofa atu i lau susuga, malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Ia, faatalofa i lau susuga i le feagaiga Politi i lenei afiafi, malo foi le soifua i lau susuga, malo le malo foi le malaga manuia le tatou feiloai foi i le agalelei o le Atua. E moni le saunoaga, ua te ua lua vaiaso sa tatou valavala ai, ae viia le Atua ua maua foi lenei avanoa matagofie ma le lelei ua aumai e le Atua e le gata o le tatou feiloai, ia o tatou mafuta ai foi mo le tatou atunuu, faafeiloai foi ma faatalofa i le tatou mamalu o si o tatou atunuu. Ia, malo le soifua, malo foi le malaga manuia. Viia le Atua, e i ai foi le talitonuga ia o lo o maualuga le aoina o le masina i le soifua o le tatou atunuu. Ia, aemaise lava ia auauna a le Atua o lo o faapena ona feagai pea ma le ma le galuega o lo o tatou galulue ai. Malo le galulue, malo foi fai o le faiva. Ia. Bless the Lord. Ia le Alii. Ia, ia, o manuia lava le faigamalaga lau susuga Tuilagi, ia, pei foi ona silafia i le tatou atunuu, ia, sa live mai le tatou polokalame i le vaiaso na tea nei mai i Samatau. Faafetai atu ai ma toe faafetaia le susuga i le faafeagaiga ia Lemalu Livingstone, ia, e tusa ai foi ia ma le, ma le faatagaina foi o lona ofisa na live mai ai i ina ia le tatou tatou polokalame i le vaiaso lea na tea nei, se tasi foi o auauna o le talalelei, ia, o se auauna matautia foi i le auaunaga e tusa lea ma le aoaoina o le upu ma le folafolaina o le upu, viia le Atua. O i ina la sa live mai ai le tatou polokalame i Samatau, ia, ou te iloa na matagofie lava ia mea uma. Manaia Samoa lau Susuga Tuilagi, manaia le vevela, ia, o meaai ia o le matua seki lava. Ia, o le mea manaia lena i le tatou atunuu o le taumafa, o le taumafa, a. O ia, o le taumafa lava. Malo, malo, viia le Alii. O ni mea sa fai i lenei aso, lau Susuga Tuilagi? Ia, e sa ou i, sa ou i auai atu i le, o nei sa matou auai atu ai foi i le, Alofa ai. Sa teu ai foi se tasi o uso auauna, susuga ia Pastor Aukuso Falegito. Ia, o se, o se auauna ua leva foi ona galulue i le galuega a le Alii ma Moni tele foi lona sao, tele le sao o lenei auauna i totonu foi o le finagalo o le Alii. Ou te iloa foi sa i ai le polokalame sa faatino foi le susuga Aukuso i luga o le tatou leitio lenei. Ia. Ia, ua valaau i ai le Atua i lana auauna. Ia, matagofie ia foi o le Yes. Faalogologo ai foi le Molimau. Molimau i le soifua o lenei foi auauna, mai lava i le taimi o le Youth for Christ, si oo lava foi le taimi na valaau ai le Atua i lana galuega ma avea foi o ia o le faafeagaiga i totonu o le Ekalesia i Henderson, Living Waters Worship Center i Henderson, ia, tautia, e viia le Alii, e moni lava le tala foi lea a le Tusi Paia lau Susuga Fonoti e sili le aso e, a, e oti ai le tagata i le aso e fanau mai, ona o le tele o le tele o le tele o tagata, a, o le soifua foi o le tagata, faafofoga foi le tatou atunuu. E pei o le taimi lea faatoa e malamalama i le soifua o le tagata i le taimi e fai ai tautinoga. A, o le tele lava la o mea e tatou te le malamalama ai foi lea i le taimi la e soifua. Ae pei o le taimi lea ua valaau ai le Atua, ia, ia foi lea e lalaga uma mai ai taimi sa fealualuai ai ma faatino ai foi ona ia faiva ma auaunaga foi sa ave i ai le Atua. Ia matautia foi, faalogologo i le soifua foi o le auauna ia Kuso, ia. Ia le Faamaise atu le agaga o le Alii i le faletua ia Mei ma le ma le nofo alo, ia aemaise foi le Ekalesia le Living Waters, ia ona o le tuua o le Malo i le susuga i le faafeagaiga ia Aukuso Faleniko. Ia, o se tala faateia, ma na maua mai Samoa le tala, ia o masani lelei, ua leva foi ona masani i le auauna le uso, e le foi lea i Magele, o se tagata e ese le fiafia e talai Iesu, a o galue ia, ia, ia Aukuso i nā foi e security i nā le taulaga faatau i Magele. Ia, e vaaia le laumata fiafia, lau fiafia, e talanoa, e faafeiloai ma, ia, ma talai Iesu, e se tagata e le fefe e tau le suafa o Iesu. So e faamaise le agaga o le Atua i le faletua, ia, aemaise foi le nofoalo ma le Ekalesia, e tusa ai foi ma le valaau faafuasei o le tatou Atua, le Tama i le Lagi, ia, i le auauna ua manava le galuega. Viia le Atua. O lenei la afiafi lau Susuga Tuilagi, o le a ta o i le ta mataupu. E, sa ou talanoa mai i le mataupu e 37 mai i Samoa, o le tusi a Esekelu. O le afiafi lenei o le a ta see atu i le mataupu e 38 ma le 39. Faataua ia mataupu nei lau Susuga Tuilagi. O le osofaiga a Malo mai Matu i le nuu o le Atua o Isaraelu. A, le taua lea o lo o taua, o le taua a Makoku ma Isaraelu. O le valoaga lenei, ia e le i faataunuina, o lo o vaavaai agai i se taimi i le lumanai i lenei valoaga. E pipii faatasi lava la mataupu ia e le mafai ona o eseese leaga o lea e toe faamatala mai le mataupu e 39 ia le mea na faia e le Atua i le iuga o le mataupu e 38. I le mea la na tupu i le Malo lea, i Malo ia auaufaatasi na omai mai le pito i luga e osofai le nuu o le Atua. O le mea e tatou vaavaai ai pe a faitau foi sina vaega, e foliga mai, na faamaite e le Atua lau Susuga Tuilagi ia le osofaiga lea. O le a faamaite e le Atua i le lumanai, aua e pei ona taua o le lumanai lea e vaavaai agai i ai. Ae o ni fuafuaga ua leva ona i ai i loto o nuu nei ma taitai, o fuafuaga leaga, o evil plans ua leva na store i loto o tagata nei. O le mea latou te faia i le nuu o le Atua. E oo mai lava i le taimi lenei, o lo o i ai lava lagona ia leaga ma le lagona mataua ma le fia faaumatia e Malo nei. Ia, o le a tataua nisi o igoa o atunuu, ae foi lele e ese le taua. Masalo a vaavaai agai i le tulaga o le mataupu lenei 38 lau Susuga Tuilagi, e vaevaeina i ni vaega, masalo pe 3 le 4 ni vaega o le a ta faasolosolo atu ai pea. A o le vaega muamua i le fuaiupu e muamua e tau i le 6, ia po o le 7 foi, e aumai ai se fesili e faapea, po o ai tonu lava nei tagata? Who are these invaders? O ai tagata nei o le a latou osofaia ia le nuu o le Atua? Le fuaiupu amata lava la o lo o taua mai ai igoa uma o Malo, taitai, e aofia ai foi ma e aofia i totonu o lenei osofaiga. O lo o i ai igoa ia e pei o Koku, a, o Makoku, o Rosi, o Meseko, o Tupalu, o Komeri. E mataulia o le tele o nei igoa, aemaise lava igoa ia e tolu o Makoku, o Meseko ma Tupalu. O lea e maua i le tusi o Kenese lona mataupu e 10 o lona fuaiupu e 2. O na tupuga mai ia tagata na mauaina fanua nei, po o laueleele nei, i le tagata e igoa ia Iafeta, a, le atalii o ai foi o Noa. A. Ia, lea la e, na e fai mai o atalii nei o Iefata, o Komeri, o Makoru, o Metai, o Iavana, o Tupalu, ma Mesako, ma Tirasi. Lona uiga la o tagata o na tupuga mai iā Noa, o grandson o Noa, ae na omai i laueleele nei. Ae la ta vaavaai foi lea po o le a le uiga o igoa nei, aua o Koku lau Susuga Tuilagi. Malie. Na i ai le, masalo o le a manaia pe a faitau, o le a manaia pe a faitau lau Susuga Tuilagi, o le a faitau ia le Esekelu o lona mataupu e 38, fuaiupu muamua e oo i le 6, pe lelei pe a se i e faitau mai ia faamolemole lau Susuga Tuilagi. Pe muamua o le 6 a. Ia. Ua oo mai foi le afioga a Ieova ia te au ua faapea mai, le atalii ia o le tagata, ia e faasaga atu iā Koku, o le nuu o Makoku le alii sili o Rosi, ma Mesak, ma Meseko, ma Tupalu, ma vavalo atu ia, ma vavalo atu ia te ia. Ma e fai atu, ua faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova, Faauta, ua fai oe moʻu fili, Kokue, o le alii sili o Rosi, ma Meseko ma Tupalu, ou te faafoi ia te oe, ma tuuina mama i ou auvae, ma ou taitai, ma ou taitai atu ia te oe, ma lau itu taua uma o solofanua ma e o tietie i solofanua o i latou uma o oofu i ofutau atoatoa o le vao tagata e toatele lava ma talitā ma talipupuni ua uu i o latou uma i Pelu. O Peresia ma Etiope ma Futu faatasi ma i latou, ua tofu i latou uma ma le talipupuni ma le pulou tau o Komeri, Komeru, ma ana au uma o le aiga foi o Tokaremo mai le itu i Matu. Na, ma ana, ma ana au uma o nuu e tele lava e faatasi ma oe. Sauni ia, inā e sauni ia oe, o oe ma lou vao tagata uma, o e ua faapotopoto mai ia te oe, ia fai foi oe ma leoleo ia te i latou. Okay. O le tagata muamua, o le tagata, o le upu la e muamua mai o Koku, o le igoa o le tagata, o le tagata taitai. Yeah. O ia lea o le a ia faia ia le taitaiga mai e tuufaatasia Malo nei i le lumanai. Ma o lea lava e tupu i le taimi lenei le foi lele le, le alliance po o le tuufaatasiga o Malo nei, ta te oo i ai i le faamatalaina. Koku o le tagata o le taitai o le laueleele lea o Makoku. A, ae le o iloa la po o ai la le tagata lea i le lumanai. O Makoku, o le itu i saute o le laueleele, o se laueleele tele i le itu i saute o Lusia. A. O Rossi, e le igoa o Rossi nga e sau Yeah, yeah. O Lusia. Uso o Rossi o Lusia, loiga o Russia. O Meseko ma Tupalu, o ni laueleele ia e faatatau agai i le taimi lenei le modern Turkey, i le itu i sasae ma le itu i saute. A, e i ai la ia nuu ia o Meseko ma Tupalu, uiga o Turkey. Ma o le isi lea Malo o lea e faifai mea faatasi oo mai lava i le taimi lenei. Ia, ma Malo ia o Lusia, o, o Iran, Persia. O Persia, na e tau mai foi Persia. Ma taulia la Persia i taimi nga, a o Iran i le modern day, po o le vaitaimi nei lea tatou te i ai. A, Iran. O Ethiopia, nga e tau mai ai ngā i le fuaiupu e 5, Malo ia o Ethiopia ma Kuso. A, ma taulia la o Kuso, o Sudan, le isi lea Malo, e ese foi le faifai mea faaletonuga, o le isi lea fili o Israelu. Ethiopia, ia, ngā igoa lava ia Ethiopia e oo mai le taimi nei. O Futu, ia, e fai mai isi o Somalia, a ou te iloa talitonu o Libya. O le isi lea foi lea Malo Mosalemi e ese foi le inoino ia Israelu o Futu, ia po o Libya. A, le isi igoa nga e maua mai le lisi lena o Komeri. Ia, o le Central Turkey la, ma ko Turkey o se mea tele la tele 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 foi Turkey. Ia, e fai mai isi o Siamani, a i ai lou talitonuga o totonu lava o Turkey e uma laueleele lenei, o le Central Turkey, ia le vaega lea o Komeri. A o le nuu mulimuli nga e tau mai i le lisi lea na e faitauina, o Tokaremo, o Armenia, a, i le, i la foi lele i le taimi lenei. O le Esekielu la 38 lau Susuga Tuilagi, e faapena foi la le 39, manino ai, o lo o tautala mai i le alliance po o le tuufaatasiga o Malo e se taitai faatasi ma Lusia. E pei foliga mai, o Lusia lea e taulamua i le tuufaatasiga lea. O Lusia, o Turkey, o Iran, ma ko lea la le tolu lea i le taimi nei, lea lava o main players ia o le, o le osofaiga lea i le lumanai. O Russia, o Turkey, o Iran, ae faapena foi la, ma, ma Suria. Ma ngai sau ai foi ma Suria lea na tātāua. E le gata foi lea o Libya, o Sudan, Somalia. Foi lele, e, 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 e manino le taimi nei. It's very obvious foi lele, lau susuga Tuilagi e le tau foi lele ma nunumi pe e i ai se tulaga e le manino le tulaga o le mea lea o lo o tupu i le taimi nei. O Malo lava ia, o lea e galulue faatasi i le taimi lenei, seia oo lava i le taimi e faataunuuina ai e le osofaiga lea mai le itu i Matu. O Iran, pei ona taua, e sau mai le itu i sasae, ma te la o Israel, e vaai le map, o Israel e pei e, e le ogatotonu. Ae vaai ia Iran, e sau mai pei e sau mai le itu i sasae. O Libya o le a sau mai le itu i saute i sisifo. O Sudan ma Somalia o le a o mai mai le itu la i le, i le south, po le, po le saute. A o Lusia ma Turkey, o main players ia o lea e o mai luga e fai le alliance lea ma Malo ia, o lo o siosiomia Israel. A o lea e tau o le osofaiga e sau mai Matu a, o lo o latou lioina le laueleele o Israelu e oo mai lava i le taimi nei, o lo o latou taupulepule i le osofaiga lea i le lumanai. A. Ae o le mea e vaavaai agai i ai, e faalua ona faailoa mai ia le, e le nuu lea o, o Makoku, aemaise foi la le tagata lea o Koku, a, mm. o Koku lea, fai mai o le taitai o Rosi. Ia, ma taulia foi la o le ia le taitai evil po o le taitai amioleaga le ia i le taimi nei o le tagata igoa ia foi lele, o le igoa Putin, a, Putin. Ia, e mafai ona o tatou vaavaai i le tuaiga tagata o lo o reflect po o atagia mai i le taitai lea, ae ailoga, tailo i ai, po o Putin o le a faataunuuina e fulfillina lea mea i le lumanai. Ia, pe i ai foi se isi taitai e sili atu le amioleaga. A o lo o mautinoa, o le taitai e sau mai Rosi po o Russia, o le a ia tuufaatasia uma ma auau faatasi ma Malo. Ia, ona tapena ai loa lea o le osofaiga. E oo mai lava i le taimi nei, o lo o galulue faatasi ia Suria, o Lusia, o Turkey, ia ma le tele o isi tamai Malo ia. Aemaise lava le tolu lea. O Iran, o Suria. Ko le foi o Suria lea e le i leva atu nei na le tele o ana mea o le taumafaiga foi lele e fight e faaleaga isi o Kuwait ona o pipelines ma mo le kasa o le taufaoga o le malosi o, o le mea tau foi lele energy a. E, a o la e back up e, a la e tu mai ai Lusia i tua o le Malo lea. Ona e i ai le mea la e vaavaai i ai Lusia i le matautia. Masalo ta te oo i ai se, i le tulaga lava o le mea lenei o le control ina ma mea o le pipelines o le gas. A, ia aemaise foi o laueleele, o le suauu, mea faapena. Lea la e sau ia Lusia e oo mai le taimi nei agai i lumanai, e support ma lagolago le tele o Malo nei i mea tau faamilitary, o tupe, o mea uma e mafai ona ave i ai le fesoasoani. Aisea? E i ai le mea la e aim agai i ai tama, tama sasao ia Lusia, a, o la e aim agai i le, i le, i le power ma le control ma le super power o le tele o le tamaoaiga. Ae la ta oo i se taimi i le mafuaaga e ala ai ona manaomia e osofai Israel i se taimi e lumanai, la ta oo i ai i se taimi. E vaavaai la i ai foi lele le tulaga o le, na e taua mai i le fuaiupu e 6, o le toatele, fai mai o tagata e toatele o le a omai faatasi. Ma o lea na faitauina i le lisi lea i le mataupu lea na e saunoa nei, lea na faitauina. O nei Malo uma, ua taua o ni Malo o le lio pito i tua mai iā Israelu. Ae le o taua ai le lio pito i totonu. Malo ia latalata tele iā Israelu. O le aualii ia pei o le, o le outer ring foi lele o, o la e, e faataupule mai ae fai sina mamao ese. Ae le o taua mai ma se Malo, Malo ia latalata le, le inner circle o lea latalata i laueleele o Israelu. Pe i ai Aikupito, ia o Asuria, o Papelonia, o Etoma, o Moapi, o Filisitia, e leai ma se isi o aualii ia. Aisea? O le fesili aisea? Ia, leaga o le tele o Malo ia, o lea lava e fai ma fai a latou taua ma Israelu ma ifi ia Israelu. O ma kolone ia Israelu i le taimi lenei le tele o Malo ia, aemaise foi la le taua lea na fai o le 6 aso i le 1967 a. Lea foi na manumalo ia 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 Israelu i le tele o ona fili, le aualii ia latalata, aualii ia taumafai e fao isi laueleele o Israelu. Lea na malo i le 1967 Israel. E faaleopopole tele la Israel i le aualii ia, o leaga o lea e koloni, a o le aualii la ia i outer, foi lele outer part, le i fafo atu, pei la o Rusia ma Turkey ma le tele o isi Malo ia, Iran, Suria. Ka malaga o ngā e pei e fotua'i mai se taimi i le lumanai, e foua le Malo. A, e ese la le taua, e foi lele, ma e saunoa mai lau Susuga Tuilagi ona faaauau atu ai lava lea o le, o le, o le faitauina o le ta mataupu lea i isi vaega. Leai ua manaia, manaia le mea ua e faamatalaina. Lea la ua manaia ua manino ia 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 koku a Ia. pe o koku tusa o le tagata lea foi lea pe O le tagata, e le o se laueleele. Ioe, lea manaia ia o le ua e saunoa foi i le vaega lea lau Susuga Poni. E, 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 o lea foi ou te tau avatu sau fesi pe i ai se po o le a tonu lava le mea lea, aua o lea e talanoa i mataupu ia e lua, o le 38 ma le 39 e sao lelei e, e pei e auga lava i le mea e tasi. Ia. Ae Ia, ae ta te le i agai atu foi le faalautele o le taputapu. Mata o le a sau, le a se faamatalaina foi lea, o le a le mea tonu lava le faatatau i ai mataupu e lua. Le a tonu lava le vaega lea e faatatau i ai mataupu ia o le 38 ma le 39. A ou vaavaai ai i le, foi lele, ou tago faitau faatasi ma vaavaai agai i ai i le taua tele o le, aua e pei ona ou taua o mataupu ia e le mafai ona o eseese e o faatasi, e link faatasi le aualii ia leaga o le mea e faatatau lava i le taua lea po o le osofaiga lea mai le itu i Matu i se taimi i le lumanai. O, o te iloa o le autu lava lau Susuga Tuilagi o le tulaga foi lele, aua o lea e manino mai i, o le Atua lea na ia taitaiina. A, fuaiupu e fa, fai mai ou te faafoi ia te oe, ma tuuina mama i ou auvae, ma ou taitai atu ia te oe, ma lau itu taua uma, o solofanua. O le uiga o le Atua lea e lead ina, o le uiga o la e e i ai le, le a foi le Atua e manao le Atua ina ia alu le osofaiga. Aisea? Ua leva ona i ai mafaufau ma loto ma agaga le iva o le, o le manatu o tagata nei e, e osofai le nuu o le Atua. Tago loa le Atua faataga, aumai loa le Atua i se taimi i le lumanai. Ae i ai lou talitonuga, e faaaoga e le Atua foi lele le mea lea, le osofaiga lea, e faailoa ai ia le matautia o lona malosi, e faailoa atu ai i Malo, ae faapea foi Israel, faailoa atu i Malo o le lalolagi, ae faapea foi Israel, po o ai le Atua. O le Atua, o le sovereignty o le Atua, e matautia. Loiga la, ma kaulia lea le a sau le osofaiga lea, e le se tama'i osofaiga lau Susuga Tuilagi, e le gata e toatele, e malosi, it's going to be a powerful military foi lele invade, invading. E osofai Israel ina ia aua aua lava ne i toe iloa Israel i luga o le lalolagi. That's the intention, o le lakou naunautaiga lea. A o le mea o le a tupu, o le a iloa le malosi o le osofaiga lea, ae o le a sili atu ai la, le a iloa ai i le iuga, po o ai la e malosi. Ah, ma ko lea o le taua lea pei e foliga mai God and Gog. Ah, o le Atua ma Koku. Ah, o le pei o le taua. La vaai po o ai e malosi. Po o le taitai lea o Lusia o Koku. Ah, po o le Atua. A o le faaiuga la o le mataupu lea e 38, seia toe faamatalatala auiliili mai i le 39, le mataupu 39, le matautia o le toilalo na oo i ai Malo ia, ona ua sau le Atua ma ia tauina le taua, ma fesoasoani i lona nuu, ma faaumatia. O le uiga la, a vaavaai i mataupu i lau Susuga Tuilagi, e iloa ai po o ai la le Malo malosi. Ae le gata i lea, po o ai la le taitai malosi. E le o Koku, not Gog, but God. The sovereignty of God is prevailing. E matautia le, le malosi o le Atua. E le gata la e faailoa atu ai i Malo ia le matautia o le Atua, ma lona malosi. E sili atu le malosi o le Atua ngai military. Leaga e faaaoga e le Atua mo mea o mea faasupernatural. E omai i laulii ia ma latou mea tau matautia, ae sau le Atua ma lana mafuie, ma lana faamai, aua e tolu auala na e faaaoga e le Atua e pigi ai laulii ia. O lana mafuie, o lana faamai, ma le toe fefasia'i lava e latou, e latou ia, i le latou, i a latou faga ma latou pelu. Tolu, e iloa ai la, a, e leai la, e sili la le matautia o le Atua. O le, God is great, e matautia le Atua ngai lo le aualii ia. No, foi lele, pei la ona ta vaavaai e le lalolagi i ona po nei, a lau Susuga Tuilagi. Ua taua lea osofaiga o le, o le osofaiga mai Matu, e faaautu lava lea ia Lusia, o Iran, o Turkey, aualii o main players ia, ae lagolago atu ai le tele o isi Malo. A o le ata atoa, e manao ia, ia le Malo nei o Lusia, mea lea alai ona ia lagolagoina Malo Mosalemi nei, a, ina ia faamalosia ia le vaega lea o vaega lea o Mosalemi, aemaise lava le itu le ituaiga Mosalemi lea o le Shiite a. Ko ia foi e lua ea pe tolu ituaiga, a o le vaega fai mea valea, e la vaega leaga ia le, ioe. E lea la e lagolago e, e, e lea e una'i e, le, e, e, e oo mai lava i le taimi lenei ia Putin ma le Malo, e, e, e latou taumafai e, ina ia faamalosia mea uma lava ina ia pule i mea uma i le tamaoaiga i totonu o, o foi lele o Sasae Tutotonu. Ma laga la la ou te iloa, o Israelu lea e center i le laueleele i le mea e tau lava o le wealth o le tamaoaiga ma mea uma, o Israelu. A na faapea o se isi lava Malo, e a foi e, e, e le lokea Israelu, a la iloa, o i, o lea i ai, e le gata o lau fanua, o le suauu, mea uma, masalo ta te oo atu i ai i le faamalamalamaga i se taimi, a. Mataulia la e, e, e ese la le taua tele o le foi lele le vaavaai agai i ai, o lea la e solomua ai Lusia i le faaosoosoina o Suria. Talu ai nei le taua foi lea, lea na faamaite ai foi i Suria ma sa taumafai la Lusia i taua na ina ia tutū faatasi ma Suria, la te, lea ua uma ona taua, la te puliaina ia isi atunuu tu tuaoi, ngai atunuu e pei o Kuwait ma, a, i sasae tutotonu, i le mea lava lea e tau o pipelines, mea ia o le energy, a, foi lele power, ia. O Turkey foi, ma ke foi o le Malo lea o Turkey, sa i lalo o le NATO, o le tuufaatasiga foi o Malo le tele i Europa ma atunuu i le foi lele le Southern Hemisphere, a, lea lavea atu ai foi mai nei. Sa faifai faatasi mea ma le NATO. Ae oo mai le taimi nei, masalo po o le 6 o le 7 tausaga lata i le 10 tausaga, ua amata ona sway ia le Malo lea o Turkey, ua le o toe kea tele mai ke le agai i le NATO, ae pei ua agai tele agai ia Lusia. Ona leaga o la e faapili lava e Lusia foi lele. Aisea? Leaga la e iloa e Lusia, e manaomia le laau faatasi leaga o la lake i le north uma. O te o le Turkey i luga laitiiti ae a o Israel. A, e moi e i ai isi Malo i luma mai, a o Turkey la e ese mai la ia Lusia, e mafai lava sina mamao i le pito i luga pe a vaai nei i le faafanua, a, a o i ina lea e a foi e faaautu mai ai le osofaiga mai le itu i matu. O lona uiga la, e ese le, e i ai le Peresetene foi lele o ia Erdogan o Turkey sa ia liliuina mai le Malo o Turkey i le last decade po o le 10 tausaga talu ai, mai le sosaiete saoloto. Ae ua fai ma sosaiete foi lele Islamic Society, o uiga ua i ai le pule lea foi lele aafia ai ma le mea faa mea faa tapuaiga, mea faa faalelotu, a mea faa foi lele Islam. Islam. Ia ua atili ai ona vavalalata tele le la mafutaga ma Lusia. Taua foi isi Malo e pei o Libya, Somalia, Sudani i lenei osofaiga. Ae ia iloa lelei, o nei foi Malo, o ni fili a'ia'i ia o foi o Israel, e inoino i le nuu o le Atua uma lava Malo nei, e malosi foi i le faa-Isalami, ma e tetee atu foi i le faa-Iutaia. A lau Susuga Tuilagi, o le fuaiupu la e 7 ma le fuaiupu e oo i le fuaiupu e 9, taulia la le, o le fuaiupu e 6 lea na ta talanoa e tau i le fai, ae muamua i le 6, e pei na ta fesili ai, po o ai tonu ai ia tagata? Who's the invader? O ai tagata ia e manao? Lea la uma na ta faamatalatalaina, e i ai lona taitai, e i ai foi ma Malo auau faatasi. O le igoa o le taua lea, o le taua a Koku mai Makoku. O le uiga o le taua a le taitai lea o Koku mai Makoku, ia a o Lusia o Rosi lea e le mea atoa, le laueleele atoa e tusa ai ma le omai lea o fanau po o grandson ia a le toeaina o Noa, ia ma latou pulea ia mea ma faaigoa ai i o latou igoa. A, a o le 7 la i le 9, ia, pa, masalo na i ai le tulaga foi lele o le, po o le a tonu le taimi e tupu ai lea mea. Aua ou te iloa, masalo na i ai le isi au, na te fia fesili i le tulaga na lau Susuga Tuilagi. Po o le a tonu le taimi e taunuu ai. E taunuu ai. Aua o lea foi e vevesi ai le tele foi o tagata i le vaega lea. Po o le a le taimi e fulfill ai le mea lea. So when? When is this battle? O le a le taimi e tupu ai? Ah. Manaia o le mea lena ua saunoa po o le foi tau fesili atu ai i le vaega lena aua e saolele lau saunoaga. E lelei ia o le manaia e faamanino foi lea po o le a se, a, le a tonu le taimi o lea e tau mai le Tusi Paia. Aua o tatou talanoa i le sisi le talanoa mai ia le taua Koku ma Koku a ia. E faalogo soo ia i le taua. I le taua. Ae manaia le faa le le faafofoga foi aua e o lo te iloa lea i totonu o le Tusi Paia, a, e faamausali ai foi le... O le fuaiupu la e 8 ma le 9 lau Susuga Tuilagi lea la u faitaua. A mavae aso e tele, a, after many days, fai mai, ona asia ai lea o oe, lea ua tautala atu Esekielu va faavaloaga i le nuu la o le Atua o Israel, o le a asia mai oe. A, You're gonna have a visitors. Ah, o le a omai tagata e asiasi asia oe. Fai mai o ona tausaga amuli e te sau ai i le nuu ua faafoisia nai le pelu. Ua faapotopotoina nai nuu e tele i mauga o Israel. Ah, le osofaiga lea la a sau ae omai i mauga o Israel. Fai mai ua faatafunaina pea lava ae aumaia mai nuu eseese latou te nonofo ma le filemu i o latou i o latou i, i latou uma. O lea la e faatatau mai le vaega lea ia Israel lau Susuga Tuilagi. Yeah. Aua o le taimi lea e sau ai le osofaiga, lea la a ta laalaa atu i le taimi tonu lava o le history e tupu ai le taua lea. A o le, e, e, ou te manao ina ia faamanino le mea lea, fai mai o le taimi e nonofo ai Israelu ma le filemu, time of peace. Fai mai, e te alu ae, e te oo mai e pei o se afā. O le sau lea la a sau ai le, le osofaiga, le, le, le osofaiga lea. Ah, Fai mai e faatusa e pei o le sau o se storm, o se afā. Lo inga me kaukia, e le gata o le toatele. Ae fai mai e tusa oe ma le ao e ufitia, vaai, e le gata e sau e pei o se afā, ae sau ma le ao pouliuli e ufitia, fai mai e ufitia ai le nuu. O oe, ma au au uma, ma nuu e tele e faatasi ma oe. Ngā la e faapitau faatatau agai i le osofaiga Malo ia nuu ia e pito mai luga. A, a o na e, e aumai ai i totonu ma se faamatalaga e uiga iā Israelu. E te sau e osofai le nuu lea, a o lo o nonofo i latou ma le fifilemu. A, mai lea o le fuaiupu e 10. A, nei, ou te iloa e gata mai i le fuaiupu e 9 ia le tulaga o le, o le taua o le taimi lea, po o le a le taimi a lau Susuga Tuilagi. A, tusa la o, mataulia foi, a o le i a ta te le i talanoa i le, i le vaega lea Tuilagi, e manaia le faamanino o le taimi lea la a ta talanoa ai, o le mea e tau o le taimi o puapuaga mamafa. Ia, po o le 7 foi tausaga o puapuaga, na i le, po o vaiaso sa lona 70 o le valoaga a Tanielu i le mataupu e 9. Yeah. Agai ia i le fuaiupu e 27 o le Tanielu e mataupu e 9, ia le mea e tau o le vaiaso sa mulimuli. A, e, e atoa i ai le 70 o vaiaso sa o le valoaga a Tanielu. E tusa o le taimi lea na ta taua foi i le isi vaitaimi, o le taimi e tuu atu ia Israelu e tapena ai mo lo latou Mesia. Ae totoe ai la le tasi lea. Loiga la o le mea lea. Pei ona taua mai i fai mai o ua agai sau le faa-Peretania, the end times, after many days, at the end time, le uiga o le iuga, o le, o le faatatau agai i le iuga, e le i faataunuuina o le lumanai. Ae manaia le, ne i te i ua mix up le faafofoga a le tatou i ua manunumi. E nisi taimi e tau atu ai ia puapuaga o Iakopo. Malaga ai le Ieremia e 30 le fuaiupu e 7, ia le isi igoa e faaigoa ai le 7 tausaga lea, o puapuaga o Iakopo. A, foi lele e uiga o taimi o, o, o Israel, ngai faatau ia Israel, i totonu o le 7 tausaga mulimuli lea e le i oo atu i ai. Ia, e faaigoa foi e nisi o le taimi o le, o le manufeai, po o le antikeriso. Leaga o le 7 tausaga lea, o le taimi o le a pule ai, le a pule ai le, ia, le antikeriso, ia po o le manufeai foi i le lalolagi. La a lau e le Atua, faataga e le Atua le manufeai e fai lana pule. Na, ia ana faamasinoga ma, ma, ma ana sauaga. A o le fuaiupu la e 7, ua taua ai, o le a toatele tagata o le a faatasia, a o Koku ma lona malo o Makoku, o i latou ia o le a taitaia mai le osofaiga. Ma o le mea e tatau ona tatou iloaina o le Susuga o Lusia lea, o lo o ia lagolagoina Iran ma Iraq, Iran ma Suria i taimi nei i mea tau faamiliteri, a, o lo o mafua ai ona malolosi malo ia. A, ia ae ma le gata foi lea, o le tele o isi malo i totonu o le Middle East, la e lau mai i ai ia mea, mea tau faamiliteri a le malo lea pito i luga. Ua faailoa mai la le taimi o lea osofaiga le, le invading lea lau Susuga Tuilagi. Fai mai, pe a mavae le tele o aso, luiga lea ua oo i le faaiuga. Na e faaigoa mai, fai mai o aso, the later years, a, luiga o aso mulimuli. Ia po o totonu la o le faaiuga ma te foi o le 7 tausaga lea. o le faaiuga lea o le taimi o le Atua ma Isaraelu. That's it. E uma loa le 7 tausaga na, uma vaiaso Sa e 70, maea foi lea o le taimi o le Atua. O le uiga la o lea e faatatau i le taimi o le Atua ma lona nuu, o le iuga, a, o manino mai ai i lenei mataupu, o le a toe nonofo lava Isaraelu i ona laueleele, ua taua i le fuaiupu e 8, o le a toe nonofo fifilemu Isaraelu i ona laueleele. Manaia, manaia. Ma le aai, fuaiupu 11, ma le aai o le a leai ni ona pa. E nonofo filemu, ae o le a le malu secure, o le a leai se security. A, mataulia o le tulaga lena o le a o i ai Isaraelu i le lumanai, o le a i ai i totonu o le feagaiga, ma o le feagaiga foi lele a le Mount Feai ma le ma le nuu o le Atua lau Susuga Tuilagi. A, e saini le feagaiga, o le filemu, ae peitai ane, ia, e toe sau le manufeai ma toe talepe lana feagaiga na. A o se vaitaimi la, lea la ta te oo atu i ai, talatalanoa, po o afea tonu lava le taimi e tupu ai ia le mea lea. O afea tonu lava e omai ai le osofaiga a Lusia ma Malo Aufaatasi mai le itu i matou. E tolu la ni vaega o lea ou te fia taua atu na e saunoa mai le Tuilagi. E tolu ni manatu i le taimi tonu lava, the exact time of the invasion. Ah, tolu. Tolu manatu. O i ai isi tagata e, e latou talitonu ma aoina faapea, e i ai se, e faataunuuina lea osofaiga, a o le i oo i le taimi o le siitiaga o le ekalesia. So it can be any times from now. Ah, taimi nei, ae le i oo i le, i le siitiaga. E i ai le mafuaaga e ala ai ona talitonu tagata i le vaega lena. Ah, ma ou te iloa foi o le tele o tagata e lilifa agai i le talitonuga na e ono tupu se taimi ae le i tupu le siitiaga. Aisea? Leaga o lea e sau le mataupu e, mataupu e 39, fai mai e 7 masina e tanu ai e tagata Israelu le anoano o tagata ia la feoti i le taua lea. Ae 7 tausaga, 7 tausaga, e susunu ai ma talepe ma faaleaoga mea tau ia na omai ma 7, 7 years. O le ala la na lilifa le tele o manatu agai i le manatu lea. Leaga afai ae oso loa ogatotonu o le 7 tausaga, o le a le lava se 7 tausaga e faataunuuina ai le faamatalaga lea i le mataupu e 39. Lona uiga o le a overlaps agai i le mileniuma, i le, le 1000 tausaga o le mileniuma. Ah. So, which is, it's a good, foi lele, good, good suggestion. Ah, o se, o se manatu manaia. Ah. Aua o le mea lea, ia, e pule lava le tagata i le mea e talitonu ai. E mafai, e faataga foi na e sway, faataga foi na sui lou manatu e fua i lau suesue. A lea su Tuilagi. Aua o nei ituaiga manatu, o nei ituaiga mataupu, se e alualu lava te au ua sui lou talitonuga aisea? O le lava o lau faitau ma lau suesue e mafai ona e faapea, oi se sao alii. A, afai la ae te i ua sau le taua lea i le ogatotonu e pei ona i ai foi le manatu o le tele o tagata i totonu o le 7 tausaga lea. A, o lona uiga, o le a le lava la tausaga e susunu ai ia ia mea tau, aemaise o le tanuga o tagata nei e 7 masina, aemaise lava le 7 tausaga lea. O le isi manatu lona lua, e faapea, e tupu le taua lea pe sau le osofaiga lea mai, le, mai matu, i le faaiuga o le 7 tausaga o puapuaga, a o sauni atu mo le Malo o le Mileniuma. Ia, that's too late. Ah, mo fai si tuai tele o le, o lena. O le, ma le manatu lona tolu, e tupu le osofaiga lea o Israelu mai Malo i matu, i le ogatotonu o le 7 tausaga o puapuaga. E ala la ona e ala ona manatu isi tagata i le manatu lea lau Susuga Tuilagi, which is o le isi foi manatu e ese foi le manaia aua o i lea e pei e tau taotaomia ai lou talitonuga a. Ia, ae ta te fia me'i lava i le mea muamua pe a ta vaai agai i le, a, ta te fia talitonu lava i le mea muamua pe a ta vaai lea i le 7 tausaga, a. Ia, ae mafai foi ona faapea, matou foi Isaraelu, a tau foi le 7 tausaga i isi mea, le numera 7, aemaise lava mea nei o tausaga, o nisi taimi na o le 7 aso. 7 aso. A, pe i gagana faa-Apokalufa. Loiga la e mafai ona le 7 tausaga, ae na o le 7 ni aso. Pei foi o le tele o taimi ia na talatalanoa ai a Tanielu, e tau mai ia, ia, ia vaiaso sa ia e 70, ia ae emo e, e 490 le aofai o tausaga, pe a liliu faaletausaga. Loiga la, e mafai la ona, ona, ona talitonu i le vaega mulimuli lea, e tupu i le ogatotonu o le 7 tausaga le taua lea. Aisea? Pe a vaavaai i le filemu lea fai mai e i ai. Matalia foi o le feagaiga lea o le, o le filemu, e saini i le amataga lava o le 7 tausaga lea, a, le vaiaso sa mulimuli. e, o le, o le feagaiga pepelo, o le feagaiga fai mai o le peace treaty, e filemu, pei foliga mai filemu. Ia, faasee loa lea le magafeai o Israel. Ia, ona nofo lava lea ma le filemu. Leai ni pa, leai se security, faapea o la ua, ua malu puipuia i latou i le malosiaga o le manufeai la, la i ai. Ae faafuasei lava ona sau loa le manufeai mai le sami. Ia, o le tama la lena e sau loa, toe faaoo loa puapuaga ia Israel. Ae i ai la le talitonuga i le vaega lea, a o le i oo ina sau le manufeai e faataunuu lana, ia ana mea uma ia e sau e fai i le malumalu ma lona nofoalii ma claim o ia o le Keriso, ae muamua osofai, e muamua sau le osofaiga lea a Koku ma Makoku mai le, mai le North, e osofai Israel ina ia aveeseina. Leaga o lea e perofeta mai foi i totonu le, e, i le va lea, le, le taufetuli o Israel i mauga e sue le mea e ola, ae tuli e le, e le foi e le, e le kalako. A, e mafai, matalia la, e mafai ona au faatasi Malo uma. Fai foi la ona faaaoga e, e le manufeai ma lona Malo, ia itu ia i Malo ia i luga e, e faataunuu ai le mea lea. E kilia ese Israel ae le i sau e, a, e a foi e nofo, e nofo i le nofoa, le nofoa i le malumalu. Ia, saunoa mai lau Susuga Tuilagi. Malo, malo faafetai ua taliga fia faalogo foi le faamatalaina o le o le ta mataupu nei afiafi lau Susuga Poni. E avatu sou manatu i lau fuaitau foi i le mataupu lea 38 ia atoa foi ma le 39. E pei ona e saunoa foi i le amataga, o lea ta te vaavaai foi le mea o le i le Atua ma lana, e pei e faamaite. A, yeah. E a foi le faamaite le Atua se mea, ae o la e i ai lana fuafuaga i le, e ala ona faamaite le mea. A, ia ona o la e i ai foi lana, ua leva ona plan e le Atua se mea. Ae faatatau la i atunuu ia pei ona ta talanoa ai. A, aua o lea e foliga mai i lau vaavaai i le mataupu lea 38. E pei na e faataga e le Atua ia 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 Malo le Mago, ioe. E omai foi le against i tagata o lona nuu, against a Isaraelu. Yeah. Ae o le faaiuga la, o le faaiuga la ua tilotilo atu i ai. E a foi lea, e le gata ona faataga, ae toe sau lea o le Atua toe against i ai i le, i lau vaega i lona, i lona toasa. Toe pingi. Toe pingi lau vaega ia. So, o le tulaga foi lea lau susuga Poni foi lea ta tilotilo a taitai ai foi lea i le, i le, i le, i le uiga ia o le Atua ma lana, ma, ma ona, a. Lea foi sa ka talanoa i le tele o ta mataupu ua mavae. Tautia. E pei e faapena me e faataga e le Atua le, le, ia, ia nuu ia, tai pei foi o Papelonia ma nuu foi na omai faataga tautau Isaraelu. E pei e faapena mea e fai e le Atua. E pei e faataga e le Atua, ae o tua atu o mea na. A, ia o la e i ai foi le plan a le Atua e toe restore ma toe a foi lea toe, toe faafoisia ai ia e le gata o lona nuu, ia po o a lava ia, ia tagata foi o la e finagalo le Atua ina ia faataunuu ai lona finagalo. Amen. Ua toe faa, ua toe fia talanoa atu ai le i le fuaiupu lea e faitauina nei Pastor i le mataupu muamua le 38, fuaiupu le 11. Ah. Yeah. Le faapea e te faapea ifo, ou te alu ae i le nuu o aai e le nofo olo, ou te alu atu ia te i latou o e o fifilemu, e nonofo fa, o e nonofo faatalanoa, o i latou uma e nonofo ua leai so latou pa, e leai foi ni o latou yeah. faamau faalava. Yeah. Ah. Tusa la o le mea lea le talanoa ai tusa ua ua nonofo fifilemu Isaraelu. Peace. Le toe i ai ia ma se mea Ua le toe popole se mea. Ah. Le toe popole fai ni pa, ua faapea filemu ua malu i lalo o le o, o, o le foi o le manufeai. Ah, Aemaise matautia, ah. Ua ua ala la ona fai atu leaga e i le e i le mau lea ou te ou te e i le, e i le mau lea ou te totonu o le tusi a Sakaria. Ah, tonu, fetaui lelei lava lau faitau. Foi lea o se mau o, e leva foi ona ou mafaufau i le mau i le, i le Sakaria, le saaliga lea na iloa e Sakaria, ah. Ia. Sakaria e lua, lea na iloa e Sakaria le tagata foi lea na alu atu ma le fua, ma le mae Ia. e fua ai Isaraelu. Me manao e alu atu e fua Isaraelu po o le a le lautele ma le umi. Ae fai mai le tala a le aganuu fai ai, fai mai, e le o Isaraelu e le toe fuaga. Sorry, e le toe fuaina Isaraelu. Ia. Ae fai mai la le fuaiupu le, fuaiupu lea foi le 5, fai mai e le toe fuaina Isaraelu. O au foi, fai mai, fai mai lea o le tala a le tagata, o au foi, ua fetalai mai Ieova, e fai au ma paafi, Ia. e siosio ai, e fai foi au ma pupula i totonu ia te ia. So o le uiga foi na le, e pei tasi lea, ona o le ua vaai atu i le fuaiupu le 11 ta mataupu, pei e manaia foi na le o le a saoloto, ua le toe i ai se fili, Ia. o le a le toe i ai ni tagata foi le e toe, e toe faatupu vevesi le nuu o le Atua. A lea la ua vaavaai atu, ia o le tala lea a le Atua na fai. A, fai mai o le a fai au ma paafi. E siomia ai lona nuu foi lea. Yes. O le manaia la o le vaega lea o le pei ona o tafaitau ai foi i le afioga i le Alii lau susuga Poni, i le tulaga foi lea o le a i ai le nuu o le Atua, aua e le gata o le nuu o le Atua, a o tatou. Le au kerisiano ma le tagata foi lea o la e, o la e sauni, aua e le o Isaraelu e faamanuiaina le mea lea, e faamanuiaina uma ia tatou. So o le, a ou tilotilo la au i le afioga a le Atua ma le mataupu i le afiafi nei, e faaoso foi lea, ese foi lagona pe a faapea o le mea lea le agai i tatou, le ekalesia. Aua o lea ua talatalanoa o le taimi loa e faamatalaina i le taimi tonu e tatau ona tupu ai le mea lea. Lea la ua manino le taimi e tatau ona tupu ai. Ia, a o lea ua tilotilo atu la tatou i le mea lea, pe a uma atu la le taimi lea, o le a faapena ona nofo Isaraelu i le nuu e le toe manaomia se pa, e le toe manaomia security. O lona uiga e faatatau i le lagi. E faatatau i le matagofie o le lagi fou ma le lalolagi fou. Ia, you know, ia te au ia lau susuga Poni, e ese foi lagona i le faitau foi o le tatou mataupu ma le faamatalaina mai aua e o le manaia foi pei ona e saunoa, a o nei mataupu e te talanoa ai, o lea e agai atu mo le lumanai. O le lumanai, ia. E le o se mea foi lea o lea e faatupu i le taimi lenei. Atonu a o lea ua tatou vaavaai atu, e pei o lea ua tatou vaavaai atu foi i nisi o mea ua amata ona aliae mai. Ae mo le agai lava ia i luma lea tatou te talatalanoa ai, ina ia malamalama foi tatou i le tulaga o le a i ai le tatou lalolagi ma le tatou folauga lea tatou te i ai. Manatua le fola Susuga Tuilagi i le na ou talanoa mai i Samoa i le mataupu e 37, tusa o le set up ngā o mataupu ia. 3839. Ia, o le 37 i Pogaivi ma Mago, o le tulaga ngā sa i ai Israelu i tafeaga. A o lea la ua faaae e le Atua mai le tausaga e 1948 seia oo mai lava le taimi nei, o lea lava e foi e auauai mai le faataunuina le fulfillina o le o le o le a foi o le polokalame lea a le Atua i le toe ola mai o ivi mamago o le nuu Israelu mai vaega eseese o le lalolagi ma toe regather, toe foi atu i ona laueleele. A o i ina la, lea ua mafua ai le mea lea. Aua o le foi a Israelu i o, ua vaai atu Malo ma le lalolagi, fili o Israelu, oka, e matautia le toe revive la, le toe ola ma le toe matautia o le tutupu ae ma le manuia o le nuu o le Atua e oo mai lava i le taimi, e le gata o le itu faamilitary, o le tamaoaiga, mea uma, lea la e ala ai ona i ai ia le loto eleelea ma le mataua lea. O le fuaiupu e 10 e oo i le 16 Tuilagi i le ta mataupu lea ta te faatauaina. O lo o i ai se fesili e faapea, aisea, why? Aua e tatau ona tulai mai se fesili faapea, aisea? Aisea le mea ua ala ai ona taupule lea osofaiga, a? O le osofaiga lea lea e faamatala mai i le tonu o le vaega lea, le palakalafa lea, 10 e 16, o le spoils of war, pe faaigoa mai o le vete o le taua. Lona uiga, o la e i ai le agaga o Malo ia i se taimi i le lumanai, o le motivation e ala ai ona, po o le agaga e ala ai ona omai e osofai, o le manao ina ia uma manumalo ma o ma le vete, o ma mea ma pule, pule i mea o le a maua mai totonu o le taua lea. A o le foi lele e oo mai le taimi lenei Tuilagi, faateteleina le mea e tau o le inoino o tagata malo i le Atua. E i ai le faafitauli o lo o tupu tele i le taimi lenei o le anti-Semitism. Semitism lona uiga o malo uma e tetee i le nuu o le Atua. Ae i ai le mafuaaga lea o le a ta talanoa ai lau Susuga Tuilagi. Mea lea alina mananao malo e faaumatia le nuu o le Atua. Aveese, o le fesili la, aisea? Se mea naunau ai nei malo e? Po o le inoino ea ona e faapea o le, po o le faailogalanu, ia, po o se tulaga o le inoino ona e faapea o tagata o le Atua. Po o se isi mea ala ai ona, ala ai ona mafua le osofaiga lea i le lumanai. Ma le mafuaaga foi ala ai ona inoino tagata i le nuu o le Atua. E i ai lou talitonuga e le o se mea o mea nei na ou taua, o le mafuaaga tonu lava e pei ona ta taua nei i le afiafi nei lau Susuga Tuilagi, aemaise o lea e taua i totonu o le mataupu 38 ma le 39, ona o le mea e tau o le tamaoaiga. Tamaoaiga, o le laueleele o lo o i totonu o Israel. A tuu la i se isi itu, o le gold, ia, po o le tupe foi, o le tamaoaiga, o le greedy, o le vete, o mea o le a faapea la latou omai destroy le nuu, destroy le Malo, faaumatia military ma le power la i totonu o Israel. A o le a le mea la tupu? O lakou lea la pule i mea ia. Ua la la te iloa, o le matuai tele o le tamaoaiga. E le gata la i lea, lau susuga Tuilagi, o le mineral, o le vaavaai vaavaai agai totonu o Israel ma ou suesuega le mea e tau o le tamaoaiga. So, o le minerale la i le mea e tau o le sami mate, le Dead Sea, e matuai matautia. O i ngā le isi alamanuia lena o tagata Israel. Mani. E le gata foi lea, o le suauu tele, suauu tele e maua mai vaega e taua o le Golan Heights, Golan Heights ma Kolioi. Lea na toe fao mai e Israelu i le taua foi lele o le ono aso mai ia Suria. E i le tuaoi tonu a Suria ma Israelu. A o lea na faamanumalo e Suria, fai mai o le latou laueleele. Pingi ia Israelu, lima e pe ono malo na tau mai Israelu. Lima malo, fili o Israelu. Tama ia e close mai ia Israelu, le inner circle o Israelu. Ae na fai le taua lea le 1967 e kau o le Six Day Wars, Six Days War. Manumalo Israelu. Ko e fao mai lea o le laueleele lea e punga ai le suauu e kau o le Golan Heights. Le isi la ngā mea la e after ai Lusia e oo mai lava i le taimi lenei. I le mea matautia o le tamaoaiga lea i totonu o Israel. Ia, o le isi foi la pei ona tataua le la mea kau o le malosiaga, gas, e foi lele, foi lele pipeline, le discovery, i totonu lava o laueleele o Israel, e matua matautia. O Israel foi lea e tele ina sapalaia le tele o leaga la e pule Israel i le taimi lenei i le tele o pipelines. A o lea la e taumafai Lusia ina ia tutū faatasi, faasoa, pei o le agaga ia o le aualii ia, e late share ma Rusia, ma Suria, Lusia ma Suria, fesoasoani atu ai ma Iran i le taumafaiga o le mea lea. Luaʻi ai ma Turkey, ia o ae atu ai ma kamalaiki ia, ina ia o latou puleaina le gas pipeline o lo o faapena ona la e pule ai Israel i le taimi nei. Lea le, le sapalaia le kasa i Europa. Na, ua laga o la e sapalaia e Lusia le tele o isi malo i pipeline, a o le tele o isi mea ia e alu atu i le mea lea i Israel. A o le mea la na le after i ai ia le malo lenei o foi o Lusia, ia ma isi malo foi lele o lo o naunau ina ia foi lele fao le, a vaai lea i le mataupu 38, fuaiupu 12, 13 lea foi na na oo i le ta faitau. Ua iloa ai le naunau tele o nei malo ia maua ia maua mai mea pe a malo i le taua, mea kau o le spoils of war in a form of material gain, o mea e maua mai, o mea e maua mai le vete. Nga e taua mai, fai mai fuaiupu 11 e nga e fai mai, nga e taua o le great spoil lona uiga, o le matautia o mea o le a latou maua mai pe a manumalo. Ia i le o atu ngā manumalo, ma lo latou le iloa. E leai e le na o Israelu la e whakari mai, o la e whakari mai le Atua i luma o Israelu. Matautia, o Israelu la i aso nei lau susuga Tuilagi. O lo o iloa e le, o le vaavaai uma i ai malo o le lalolagi i le mea nei e tau o le tamaoaiga. I le tele o alaga oa i mea e tau o gaoioiga faapisinisi, o commercial activities, o le isi lena mea. O mo mea o punaoa faanatura, o natural resources, o le isi lena mea e matua, leaga e atamamai, e atamamai tagata. Oka, matautia. Mea faatekonolosi, innovating o foi lele o technology, o la foi e tele ina punga mai totonu o Israel, ae tatou tele iloa. A o Israel matautia. Ia e oo foi la i mea tau tau faatoaga ma lau fanua, e maka foi ngā lea fai mai le Atua o i ngā la e tafe ai le suasusu ma le meli, e faatatau i lau fanua. E le o faatatau ai se isi mea, o le lau fanua. Aisea? O le lau fanua, punga mai ai le suauu, lau fanua, e fai ai faatoaga, lau fanua, e ola ai ia stocks po o manu, a, oka, o le matua matautia, o le oa ma le tamaoaiga lea i totonu o Israel. O lea la e i ai le popolega lau Susuga Tuilagi, e matua tele lava le popolega o tagata o nuu nei, aemaise lava le outer rings, le vaega lea i fafo atu, lavea atu ai foi ma Saina, a, la e vaavaai agai ia Israel. O le mea la e popole ai, e uiga ia Israel, e faapea, masalo faapea se latou fesili, o le a o le a le mea o le a tupu pe afai o le a avea Isaraelu ma Malo o le super power lea latou te pulea le energy i le lalolagi atoa. Mea ia o pipelines. Ko ia la mea ia o minerals ma mea o mineral ma leaga o mea kokino na, a o le mea lea o le gas, pipeline ma tulaga foi o le suauu. O le a faapea Malo ia, afai nei e super power Isaraelu, a tupu le faalavelave, si nei lava tamai Malo, Ae ma le le iloa e Malo tetele nei, leai e le na o Isaraelu la, o la e au ai le Atua i ona tagata. A, e a foi, e te o pe fia i sau saunoaga i le vaega lea, ae, ae ta te le i oo atu i le faaiuga o le mea la lea o le a tupu. A, le mea la lea o le a tupu i le, i le sau o le Atua e, e tali le osofaiga lea. Ae, Le pau le mea le avatu ai sou manatu lau susuga Poni o le vaega lea aua e o lea tatou te vaai nei Malo ia ma le mea lea e ala ai ona naunau ia Israel. A, pei la ona e saunoa, aua e sao lau saunoaga. Mea foi lea ua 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 foi lea ua latou create ina ai lava le power lea i latou Yeah. latou mea, mea tau matautia Yeah. ona o le mea lava lea e tasi. A, aua e faa e, e, e moi a pe faa e faaleano foi ngale pei o lo taua mai Israel. A, ae pei o le o le ou te iloa o le aim uma ngā Malo tetele ia ina ia maua le o le O le oloa. oloa la i totonu o le o le Tamaoaiga. A, o le uiga la lau faamatalaga. I le tala a Iesu. Yeah. A, e refer lau faamatalaga i le tala a Iesu, le fai mai le tala a Iesu. Ia, ia o atu e, e a foi le, e tau atu le talalelei i tagata uma lava. O le mea, o le isi la mea lea ou te iloa i le vaega lea lau Susuga Poni. O i la tatou te iloa ai, e le i taitai na soo le talalelei i tagata nei. Yeah. A, aua lau, o le upu moni lava. Aga faapea ua malamalama tagata ia i le talalelei ma le, ma le finagalo o le Alii, atonu e le toe i ai so latou naunau i mea ia, a, maua mai. Ae, aua, aua, o mea, o mea uma ia o mea, o mea pala, o mea, aua, o lea ua ta talanoa foi i le, i le iuga o le lalolagi ma mea oo mai. E le toe i ai ni mea faapea. A o le naunau o le tagata foi lea, le tio foi fetalai Iesu, le a mea ke gaugau i le lalolagi uma e maumau ai lona. So I think, aua leaga lea ta te talanoa i le mea lea sau Tusi Paia e pei ona e saunoa. Yeah. O le naunauga ma le tuuinanau o tagata foi lea i le oloa la i totonu o le nuu o le Atua. Ia aua ua fai ai lava nei mau mea tele, ia ma taumafai lava ina ia latou maua le oloa lea. Ae pei o le uiga o lau faamatalaga pei e refer lau, lau, ona o lea ua e saunoa i le vaega lea. Ia e pei ta te tilotilo ita i le tulaga lea e pei ona aumai e Iesu ia, i le, i le, e uiga ia Iesu ma le talalelei. Ah. Te iloa la, pei ona e saunoa i le talalelei, te iloa, e mafai ona, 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 ona vaavaai agai i se itu foi lea. O le tele o tagata ua oo i ai le talalelei, e faamaaina lava o latou loto ona o le, o le malosi lea o tulaga. O se faamatalaga e faatusa o Nebukanesa. O Nebukanesa, na matua talitonu i le Atua. O le Atua matautia, o le Atua na tofia ia e faia lona finagalo e ala i faamasinoga e ave iā Saita. Ae na tetee i se a? Ona o le tulaga, o le pride. Faapena foi la faataitaiga o Putin. Ke loa Putin, ua leva ona iloa e Putin le, le ia Keriso Iesu ma le tala. Ae, ae sopoga, faigata tele. Ae, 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 ae sao, ou te iloa le tele o, o a foi o isi remote area o le lalolagi, o la lava e galulue le au misionare. Yeah. A o le tele lava o atunuu nei pei o atunuu Mosalemi nei, ua leva ona latou iloa le. Ia, o le isi foi mea e sili taua, o mea nei o tekonolosi, mo TV, televised, ma e oo i ai, ua oo, ua sunui lava i ai le talalelei. A o le mea lea, o le pride, o le faamaualuga ma le tetee. E, ia, vae ai la ia Malo ia Mosalemi ma Malo tetele ia i le tulaga o le teteeina o le talalelei. Pe na o, pe ma Isaraelu i le taimi na aumai ai le talalelei, o latou na alu muamua i ai, ae na tetee ai se a? O le pride, o le mea lea o le, o le selfish, o le faamaualuga. La taua agai i le vaega mulimuli o Susuga Tuilagi. O le fuaiupu 17 o le fuaiupu 17 o le 23. O lea la ua, a ou faitau i ai i le vaega lena Tuilagi i le fuaiupu 17, 17, e oo i le 17, 17 e oo lava i le faaiuga. E pei o le fesili la, o le a la le mea a le Atua o le a fai i lona nuu i le lumanai? Aua o lea e sau i i i le tulaga o le a oo, o le a matautia le mea o le a, o le a tupu i le nuu o le Atua i le lumanai. A o le fesili la, what is God going to do? O le a le mea o le a fai e le Atua? Na nofonofo le Atua ma matamata, ua lenga ia faasoa mai, a la nofonofo la, la lay back, he's going to lay back and just watch. No. E i ai le mea o le a fai e le Atua. O le fesili lena. O le a aumai nei malo malolosi e siomia ma osofaia le nuu o le Atua. Ae o le a leai se faamoemoe maualuga o Isaraelu i le taimi lea, i se mea o le a sulu i ai e puipuia ai latou. Aisea? They're gonna be vulnerable, o le a leai se pa, leai se security, pau lava le mea lea e fai mai, o filemu. Filemu. Ah, filemu lava matou e leai ma se mea o toe afaina ai matou, ae faafuasei lava le oo mai o le osofaiga matautia. Ah, a o le a la le mea a le Atua o le a fai? A o le mea moni, Lea ua taua fai mai o le osofaiga e sau pea o le malosi o le, o le afā, o le storms. A. Ae o le a pei lava o le a omai, e tai pei lava foi lele o le mea lea na tupu ia Farao a lau Susuga Tuilagi. Yeah. Le omai o Farao e tuli le nuu o le Atua ua o faapea ai e latou te maua atu ma faaumatia le nuu o le Atua. Ae sau le, ae omai Farao, ua, ua i ai le sami ulaula, ua i ai le vai ua, ua ia puipuia, ua ia laveaina ona tagata. Masalo e faapena uma lava le mea o le a faia e le Atua, i se mea matautia o le a faia e le Atua. E tusa ai ma mea ia e, e, foi e tutupu. O a mea, mea ia e faamatala mai o mea o le a tutupu. Ae mataulia, o le Atua, e lē mafai ona ia tuulafoaiina ia ona tagata. Le tioa fai mai ia le Sakaria, mataupu e 2, mataupu e 2 fuaiupu e 8 na i ai fai mai, a pai foi se isi ia te outou, afai e pai se isi ia te outou, afai e pai se tamatamai lima o se isi ia te outou, ua pai lo latou tamatamai lima i lou ioimata, i lou fofoga, i le ioimata o lou fofoga, the apple of my eyes. O le a la e fai ia Israelu, e tusa lava po o lou fuea ma lou sasaga o outou, ae leai lava ma se isi lava e pai ia, seiloga ou te faatagaina, unless I allow, a, a o au, ou te alofa ia te outou, fai mai o outou o lou ioimata. Mea foi la e fai mai le, le faisalamo o le mataupu 121 fuaiupu e 4 e oo i le 8, fai mai, faauta o le leoleo ia Israelu e le tu le moe lava o ia. E le moe lava o ia. O Ieova o lou leoleo o ia, o lou paolo lea, i lou itu taumatau, e le taia oe i le lā i le ao, po o le masina i le pō. E leoleo e Ieova ia te oe i mea leaga uma lava. E leoleo mai o ia i lou agaga. E leoleo Ieova i lou ulufafo ma lou ulufale. E amata mai nei lava e oo i le faavavau. O se mea se aoaoga manaia e tatou te maua mai i lau Susuga Tuilagi. Po o le a lava lo tatou faigata i le Atua. Ua tatou o fanau o le Atua. Tatou maua le faaolataga, ua tatou talitonu i le faaolataga, ua tatou iloa le alofa o le Atua ia i tatou. Ae i ai taimi tatou tafafao ai ma taaalo i le Atua, a, tatou te le usitai i le, i le upu a le Atua ma lana poloaiga. Ae ia tatou iloa, o le Atua, e alofa lava le Atua. O i tatou o ioimata. Afai o fai a Israelu o lona nuu, o lana fanau i le tino, ae faafefea la tatou o lana fanau faaleagaga? A, e, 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 e alofa le Atua ia i tatou uma. E leoleo, fai mai, e leoleo ia i tatou i mea leaga uma. In every evils, that he will guard us and protect us. I le ulufafo ma le ulufale. Amata atu nei lava pe afai ua taua tatou talitonu tatou o fanau a le Atua. Fai mai a, seia oo lava i le faavavau. Sau loa le Atua. Ma le e faitau i lau Susuga Tuilagi. Oka, fai mai ua faapea ona fetalai mai. Fetalai mai o le Alii o Ieova. Fai mai, e le o oe ea o le a ou fai atu ai anamua i au auauna o le a o perofeta o Israelu, o e na vavalo i ia ona pō o tausaga, ou te aumai ai oe e tau ma i latou. A. O lo o fetalai mai foi le Alii o Ieova, o ia lava ona pō e alu atu ai koku i le laueleele o Israelu, e matuā tupu ai lou uita tele. E vaai, o lou fuā foi, o le afi lava o lou uita ua ou fai atu ai. O le, o le aso lea, e i ai lava le mafuie tele. Mea muamua o le a, le a faaaoga e le Atua, o lana mafuie tele. O le mafuie tele i le nuu o Israelu, fai mai ona gatete ai lea i ou luma o i'a o le sami, ma manu felelei, fetolofi uma o le fetolofi i le eleele atoa ma tagata, mai e solo foi mauga, e mafuli foi ia matomato, e soloia foi pa uma e oo i le eleele, le toasā o le Atua i le i Malo ia. 21, Ou te valaau atu foi i le pelu i ou mauga uma ia, ia oo ia te ia. O lo o fetalai mai ai le Alii o Ieova e taitoatasi foi ma faasaga lana pelu i le tasi. Lona uiga e toe fefasia'i a. Ou te faasala foi ia te i latou mai, mai i le ma'i ma le toto, a. Ou te faatotō ifo foi i luga ia te ia ma ana au atoa ma ana nuu e tele ua ia te ia, le timuga tetele ma ua toa tetele o le afi ma le teio, ou te faasilisiliina o a'u. Faafofoga la i le fuaiupu mulimuli lea e pei ona ta taua lau Susuga Tuilagi, o le highlight lea o mataupu ia e tolu, ma mataupu ia e lua. Fuaiupu e 23, Ou te faasilisiliina o a'u e a'u, ma ou faapaiaina o a'u e iloa foi a'u i luma o nuu e tele, le aualii ia na omai, a, e iloa ai lava e i latou o a'u lava o Ieova. Amen, amen. Ma kaulia la le mataupu 39 lea la ta le talanoa ai ua leai se taimi. Ae o mea uma ia e talanoa mai le mataupu e 39, same thing. Amataga o le mataupu 39, e faailoa, na e faamatala mai ai le matuai toilalo, le mū i le afi ma le mala ma le mea o le a oo iā Makoku, a, seia oo lava i le faaiuga. O le afa la o le va, o le foi lele o le, o le tusi lea, o le mataupu lea 39 lau Susuga Tuilagi. Yeah. Ua toe faamatala mai le matautia o le Atua. Mea agaga ou fai atu ai lau fesili lea na fai mai. O le a se autū o mataupu nei e lua? Ua faatutupu e le Atua mea nei matautia, ina ia toe faailoa i le iuga ia lona matautia. Ia, te iloa e, na ua tatala atu le tatou laina pe a i ai se isi e fia valaau mai i le tatou numera 377 1593. Ia, o le a amata le talanoa atu lava i le tatou mataupu. Ae i ai se, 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 se isi e fia valaau mai e fesoasoani mai i le tatou mataupu, ia na e valaau mai lea. Maua le avanoa i le taimi lenei, vave mai lau vili, te i ua tuai mai foi, ia ua uma le tatou taimi. Lau Susuga Tila. Lona uiga la o le, o le pei la ona faitauina le mataupu, le fuaiupu mulimuli lea 23 a pasi. E pei e foliga mai o i la le, le la na fifilemua le nuu o le Atua. Ae la sau le Atua e aua le e kalogoa mai o te faasilasila au e au. Yeah. A le au e le au le se mea ko ke popole ngal malolo fifilemua outou. A le la u nofo la au e faasilasili au. Tusa e foliga mai o le o le ala ala o Tuilagi. E pei o le outcome o le battle lea, o le war le la fo le taua lea la fai. Ina ua matua toilalo le le nuu lea na omai e faamutia le nuu o le Atua. Ua vaai atu ua matua matuai leai lava ma se mea e toe gase ua manumalo le Atua. Fai mai loa le Atua, at the end of the day, o a'u e supreme, o a'u ma lo'u maualuga. Alo sau ta valaau. Faatalofa atu le tatou valaau i lenei afiafi. Talofa! Talofa lava. Talofa. Ia, ou te faatalofa atu foi i le paia o Oi. tua Vaaselua. Alofa. Faatalofa. Fuga, Talofa malo. lava, malo soifua. Alofa. Te oe le tamaitai Malo perfecta. foi. Tatou uma me aku leo a o perfecta o lua ki ako. Oi. E fai la si maualuga oe. E saunoa mai. Mai foi le mai foi te kala nei Iesu e leai se perfecta e le mamalu pau a le mea e mamalu uma perfecta nga nga lako aiga. I ngā, ngā. Ia, faatalofa atu i le i lau susuga foi i le ia Sau ma le ma le ma le tiute nei pō, ia aemaise lau faatalofa faapitoa ia oulua nai ou tuagane, nai ou uso, nai ou tama. Malo lava le folau manuia, malo foi le le o fea mea lua palota ai? E le i faia ma paloka. Ma paloka ia Limongi. Ia, faamalo foi i tapuaiga a Samoa. Ia, o manaia o gau, ua a nisi mea tau folafola atu o gau, ia o gau ua sau le manu feai ia i e amio leaga ma le amio. Ia, pei foi na fai miki ai ia le au toeaiina ma na foi e fai miki e tagata ma ia ua tele le au fai miki i luga o le Tusi Paia. Ia a o le mea la lena e le mafai e le fai miki ona taofi le toasa o le tatou tama pe a e kili atu ai uma ma tatou ia le le tatou amio lelei mai a o tatou laiti lea e tatou tutu mai. Ia, a na e maua lau faamalosi atu i ia Esikelu ia a maua se lua se taimi o le malu pau lava le mea o le faitau i ma toe kepa i ai tagata ia pe le o na latou solia le Tulafono lea i Manuele e le i oo mai le manufeai ia ma ia aua e agai i tagata aua e le taitai lava manatua e le tai Tulafono ia le upu a Iesu o e faatuatua ia te ia ma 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 tutumau e ma ma faalatalata ia te ia e ʻuʻumau e lona lima taumatau. So la la tau tilotilo atu ai i nuu la e o faapaupau la ua alu atu ai lava le mea o le lea la e maua atu le talalelei ia tatou na ou te manao ai e faatalanoa pea le mea. A sogopoga ua alu le alii lea saini le ono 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 o le manufeai ua sau ai le manufeai. Ua fesese atu ai ma nai tagata faatuatua ae malo lava le faatuatua ma tumau pea le tatou mataupu ia ola ai fanau laiti i a le le na o tatou ae ola atu ai ma nai loomatutua la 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 pulepule lagoto soifua ae le tu luga sisiva ma pei o oulua matua lua matua lua virgin kama mai ia. Ia, ae manuia lenei po lau Faafetai Fuga, tapuaiga, faafetai faafetai mo le tele mo le faasoa. polokalame, manuia foi le lua Ia, faasoa. alofa atu Fuga, faasoifua Fuga. Ia, soifua. Faafetai, faafetai. Ia. Faatalofa atu i le tatou valaau. Talofa. Faatalofa atu i lua susuga faafeagaiga. Alo, Loto. Talofa, Loto, malo le soifua. Lo. O o Atonina. Oi, Atonina. Oi, e tutusa lelei a lua siufofoga ma le perofeta lea o Loto soli. Talo, ia, talofa. Sau mo le avanoa, faamalo atu ia te oulua i lua susuga o au. E leai sau fesili, e leai foi sau manatu. A na o le agaga faafetai e momoli atu i lua susuga e tusa o le polokalame, aua o au e le misi ai ia te au le polokalame. Ae seasea lava ou vili atu. Ae o le agaga ia o le faafetai. So o se mataupu lava e saunoa i ai lua susuga ma faamalamalama. Ia, ou te malamalama lelei lava, o le mea lena e momoli atu ai le agaga faafetai e tusa o nei polokalame, aua o au so o se polokalame lava e fai mai luga o le leitio i Afioga a le Atua, e le misi ai ia te au. Ia, aua o isi polokalame e tele le au faitio, a o au ia, ou te le faitio lava au ia, na o lou faalogologo, a aumai lava le mea lelei ou te talia, ae aumai le mea ou te faalogo atu e le Tau sami le ano ae tiai le pogaivi a Antonina. Lena la ua e saunoa i ai, ae faafetai tele lava mo le mataupu lenei foi itula o le po. Ia manuia tele le lua galuega, alofa atu. Ia alofa atu foi ia te oe le tinā. Faafetai lagolago mai. Ia faasoifua. Soifua. Faatalofa atu i le tatou valaau. Talofa. Ia. Talofa Oli. Talofa Oli. Thank Talofa lua susuga. Faamolemole po o lagoga mai ua Ia, na ua i ai, na ua i ai. Ia. O se taimi mo faalogologo atu ma ai le saunoa mai i mea o tutupu aua o lea ua tutupu i nei taimi a. I mea o le taua ma mea faapena. Maria le aumaiga o le tala lena aua e mafaufau lava i le tusi o le Kenese ma e sau tala i le taimi o Aperamo, taimi o Isaako, ave le manuia ia Iakopo ae ita ai Esau. O isi foi tatupuga mai le gafa o Esau, lea i ai le au Filisitia, i ai le au tagata tetele faapena, le au Palesitina me tagata tutupu mai ma taua ia. Ou te vaai foi i le TV le ea foi, le taua la e sau mai o Isaraelu. Ua la e silafia le Atua o la e alofa i ona tagata e faalogo le faalogo. Ia le tumau le alofa le Atua. A lea aumai i le taua silisili lea ua maua i tatou nei ona po le maliu faapea o Iesu. Le tamaaiga ma oa i ka kerisiano i sa taua Iesu. A malamalama ai la le au kamasasao na e faia taua ma ma mea o nuclear war mea faapena. E mafai ona o ke isi i lalo o mea na e aafia mai si atunuu lea i tatou sau lea i luga o le Palemene ma le faapolokikia. Ae ua le iloa lelei le le alii le pule e silisili alii ma faipule o Iesu Keriso lea na fai mai ai le le Mataio 24. Le sau ona po e tupu ai le faapenei. Ae leai ma soka fefe po popolega lou tatalo. Ae pei o faakeleina ua oso ma faamai faakeleina ua pe o ia pomai. A o mea faapea le taua, a tiu la le taua faaleagaga a poni, e matautia le matagofie ma le power o le Atua. La e fai mai lava le Psalms, sorry, sorry, pule gaga. La e fai mai le Salamo e 21. E ko afe mai pau i o kalangi le afainga o te le ingo le o. A le sau foi ai, tusi ai ua le ka faitau ai ai le Tusi Paia ia aua a faapea e tele mea ua leva ona ou taofia lau vaega toalua sa i le ami ia ona po ia taimi. E aua le o i le na ua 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 i mea parachute ia ma o i mea o mea faapea la ua le toe ua i ai latou galuega ma ma talitonu ma talia Iesu o e ina le lolotu ae la ua latou iloa lelei le alofa o Iesu. Le foi o ke ka ke alofaaga atu i luga o le tio o nai faifeau uma i ai outou ma le au Malo, a faafetai. Fesilia le Atua, malo le Faafetai aumai Oli, mataupu. faafetai mo le faasoa matagofie, nei afiafi. Ai alofa atu ia te oe. Ia, manatua atu lava i tatalo, Ia. faapena foi ia le. Faafetai Oli, ae faamanuia le Atua i lenei afiafi ia te oe le tinā. Faafetai tele lava Ia, Poni, soifua ia. manuia lava. Soifua. Ia, faasoifua. Faasoifua. O le manaia ia pe a malamalama foi lele foi si o tatou atunuu i le i taua nei. Matua le foi lau susuga Tuilagi, nei nunumi aua e tolu taua i le e le vaavaai i le faaiuga i mea ia ko le end times war a. O taua o le taua i Koku ma Makoku, taua lea lea ta talanoa ai. A. O le o le isi taua o le taua i Amaketo, taulia eseese taua ia. Eseese taimi, ma o le taua i Amaketo ia o le taimi ua uma le 7 tausaga le taimi lea fio mai ai Iesu, o le laveaiina po o le faaolataga lea o Israelu mulimuli lava. A. Ia, ae i ai la ma le taua na e i le tusi o le mataupu e 20 o le tusi a Faaaliga. O na e faaigoa mai o le taua i Makoto, ae le ese le, o le taua mulimuli lea a Keriso ma Satani i lona tetee i le Atua, a o le faaiuga o le mileniuma e tupu ai le taua lea. So foi Satani e loka i le 1000 tausaga o le Malo o Keriso, ae toe tatala mai, ae tatala mai la, ae alu faapotopoto lana autau e toe tetee i le Atua. Ae se i ou faitau atua le faaaliga na e lua, pe sao le mau lea ou te fai atu ai, 20. A o lona fuaiupu e 7, faapea, pe a atoa foi ia tausaga e 1000, ona toe tatalaina lea o Satani ai le mea na puipuia ai o ia. E alu atu foi o ia e faasese i nuu o i le itu e fa, itu e fa o le lalolagi, o Koku ma Makoku. A, kaulia o lea e tau mai ai, o le spirit nga o le o le taua nga, o le taua o le tetee. Nga e tau mai nga, ma kaulia o le taua o le Koku ma Makoku, e fai i le foi le ogatotonu, lea ta te talitonu e fai le ogatotonu o le 7 tausaga. Ia fai mai isi o luma pe ae le i faia le seitiaga. Ae fai mai, o Koku ma Makoku e faapotopotoina ia te i latou i le taua, ua pei o le oneone o le sami i latou ona toatele. Fai mai, ua ae foi latou i le mafola o le lalolagi, ua latou siomia foi le togalauapi a le Au Paia, ma le aai ua faapelepeleina, ona alu ifo ai lea o le afi mai le Atua i le lagi, ua susunuina ia i latou. Na, o liga la e tolu taua lau sogo Tuilagi, e manino, e ese le taua Koku ma Makoku, lea e faaautu i Malo ia omai mai luga e osofai Israelu, ae le faaumatiaina Israelu. A o le mea mulimuli la i le taua lea i Amaketo, o le taua lena i le faaiuga o le 7 tausaga, lea e o atu ai fili o Israelu, uma ma faapotopoto i Eufarate, ma sauni e o atu e osofai Israelu i le taimi mulimuli. Ia ae afio mai loa Iesu i lona afio faalua mai. A, ua uma nga le 7 tausaga. Ia ma le taua la lea i totonu pe a uma le isi, pe a uma le 1000 tausaga o le mileniuma. Ese la le taua ia manino ai ma malamalama. E ui lava la i le eseese, eseese o talitonuga a tatou i taimi e tutupu ai, aua o lea ta te faamatala atua, ia e iloa foi pe i nisi o le mamalu o le atunuu e talitonu e tupu le taua lea a Amaketo i se taimi o le taimi lenei, ae le i oo i le siitiaga. Na, it doesn't really matter, pau lava le mea, na o le Atua na te silifiaina le mea sao ma le mea, na, e pei ona o le fua agai i mea ia e faamatala mai le Tusi Paia, ia ae ala ai ona tau lilifa le manatu agai i le tulaga o le mea lea ta te, ta te faatauaina, o le ogatotonu, o le 7 tausaga o puapuaga. Ia, te iloa pe i ai se isi mea e te saunoa ai lau Susuga Tuilagi ae le i faaumaina le ta polokalame i lenei afiafi. Leai, ua manatu ia ua matagofie le tatou ta polokalame i lenei afiafi, ia, tatou faafetai foi ia latou e na valaau mai ma faafiafiaina foi finagalo ona o le tatou polokalame i lenei po. E le, ou te talitonu foi e le gata ia latou na valaau mai, a i ai foi nisi o lo o taputapuai foi ma, ma faafofoga foi i le tatou polokalame, ia e faafetai lava i lenei afiafi, faafetai foi i le faafofoga a le tatou atunuu. Ia le Atua. Lau Susuga Tuilagi, ou te fia faamanuia atu i si ou toalua i lenei afiafi. Le ma anniversary o nei, ke loa. Ua ou ke ia le fai mai o le figa nei. Happy anniversary. O le mea le, o le mea ai o le, o mea ai o fafine, e mai kau e lakou mea faapea, a, a o kākou, leaga lea kau ke pisi. Ia, no excuse a koe langi. O ke i langa nei. Ia, ia, faafetai. Ala alofa atu ai i si ou toalua, pe a te loa la e faafofoga mai. Ia, happy anniversary. Ia. Pau age se tausaga ua misi ai i lau darling, ia le mea taua lea. Ae God bless, faamanuia atu le Atua, aemaise le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai, pei ona i ai Tuilagi. Ia, sau, sau o maua se avanoa o le valaau lea ua sau. Ia, ia, faaiu maia, saunoa maia, o ai lea e saunoa faamolemole, talofa. Happy anniversary. Oh, oi, oi. Ai ke, ke. Faafetai ai le Atua o lea ua maua lou avanoa o faalogo loa ua, ua, ua e saunoa mai le i faamanuia le Atua, ia alofagia e le Atua toe faaopoopo nisi aso e faaputuina ai pea le alofa o le Atua i totonu o le aiga. Ina ia faapena ona faamaualalogaina lau viiga ia te outou faafeagaiga, o taua outou faafeagaiga, tatala ia suafa pele o Iesu Keriso. Ia a o fautua, ua o fautua o tinā, faiga e faamanatu atu Lora iā oe i le aso lenei. Ia viia le Atua, faamanuia le Atua i mea uma, o a polokalame, faamanuia le Atua, le foi lua soa, ia aleluia. Manuia le aso ia te oulua. O le maua so'u avanoa, leaga o lea sa i i le fanau tulou a. Mea lea leaga ai foi le tala foi lea, ia la faalavelave fai mai outou faamuamua le aiga. Ia, e i ai lava le taimi e aumai le Atua e avatu ai se lagona se manatu, ae faafetai tele lava. Sa lelei lava lua saunoaga ia Koko ma Koko ma ma kaua uma ia a. Ae atonu e i ai se isi taimi leaga lea la uma le polokalame, e tatou toe talanoa ai lea maua ai sou avanoa. Ae faamanuia le Atua i lua susuga i lenei po, ia i tumau pea le faauuga a le Agaga Paia i oulua lagona, mafaufauga ma manatu. Tele ni agaga e aiaina, aemaise i matou ua faalogologo, ina ia tatou o i le ola e faavau ma le siitiaga muamua. Tatou o i le pasi muamua, pasi usu. Ia alofa atu, alofa ia sau atu i le foe, manuia lenei po, Soifua, tai tele mo lou avanoa, Soifua loto, Tai lava, soifua. La talofa atu le tatou lau mulimuli lea, talofa. Oi, ia, ia, talofa, faatalofa atu. Ia malo le soifua manuia i a lua susuga. Ia, oi le saunoa Feagai, faamolemole. Taulaga. Ia o Ausia. Ausia, saunoa mai Ausia, Ia. malo soifua. Ia malo le soifua maua i lua susuga foi ia, aemaise foi le tatou polokalame foi i lenei foi itula afiafi. Ia e leai se fesili i le tulaga foi o le tatou polokalame o lo o faamalamalama mai foi e lua susuga, le lua valaauina. Faafetai foi mo faauuga a le Atua i lua susuga. Ia aemaise foi lenei foi vaitau o lenei foi olaga le tumau o lo o tatou ola ma soifua ai. Ia ae tatou te vaavaai pea i le galue mai foi o le Agaga Paia o le Alii i lenei foi vaitau ia ma ona foi suiga. Ia nofonofo lava ia, ia salusalu atu le Facebook ia ae tau atu i le polokalame ia matagofie mea uma lava i le aemaise foi le galue mai o le Agaga o le Alii tusa ai ma le polokalame ia ae na o se avea foi ia tulaga foi faafetai foi i lenei foi auala o fesootaiga ua mafai foi ona sa le maua nei mea o Facebook i la aso ia ma ia ae e lelei lava le Facebook e Yes. i Ia, moni lava. e ai loa lona itu lelei ia ae i ai foi lona itu faalelelei foi i le lē faaaoga tatau foi. O le uiga la o lau faamatalaga ia ua vaavaai atu foi i luga i mea ua tutupu mai si o tatou atunuu. Ia aemaise foi ia le ou te faasoa atu ai foi i le tulaga le i nisi foi o o le a le taua foi ni ekalesia, e i ai nisi o o faafeagaiga foi o aomau foi i nisi o atunuu o lo o aumai ni polokalame foi lea e e lagona foi ai o tatino le e le faapea foi lea e le faatigā i le Agaga Paia. E talitonu foi lava o lo o faafofoga foi le Agaga Paia o le Alii i lau faamatalaga lea e fai atu. E uiga la lea i se i i latou foi talitonuga e aoaoina foi o le upu a le Atua. O lo o faapea mai ai i nai upu lava se i avatu se faataitaiga, e lo o faapea mai ai le e le i le i fai mai o le siitiaga o le mea na fai e mafai ona fai e le tagata. O le o le mafuie e mafai ona fai e le tagata. Talitonu foi o lo o ua i luga foi o le Facebook foi ia nisi foi o talaiga faapea. Ia e tatalo malie atu lava i le Alii e fesoasoani mai ma ma taimi nei talitonu e le o toe faigofie foi le olaga lea tatou te ua tatou i ai fai mai o aso nei o aso faigata ua Ia, lau susuga Ausia, ia lea ua maua atu le auteu o lou finagalo ona o le manumanu ua uma le tatou taimi, tuu atu lava le avanoa, ua manaia tele lau faasoa mai, ia ae ona ua lea ua uma le tatou taimi. Ia, o lea vaiaso, vave vili mai, manaia lou finagalo, ae vave vili mai, ia lava ai foi le taimi. Ae faafetai tele lava, lea ua maua atu, ia, pau lava le mea, ia, e eseese lava lagona o tagata ma o latou talitonuga. Pau lava le mea a tatou, vaai le mea lelei e ave, ia, ae aua le faaaogaina le mea e le lelei. Ausia, ae faafetai tele ia te lou uso, ia faamanuia tele le Atua. Tai lagolago mai. Ia, soifua ia. Faafetai. Soifua. Matou viia oe le Atua i lenei po, faafetai, faafetai i lau upu, faafetai ua faaiuina foi le matou polokalame i lenei afiafi i le manuia. Faafoi atu le viiga ia te oe lo matou Atua. Tatalo ia faamanuia i matou uma aemaise ia si o matou atunuu, matou mafuta ma faalogologo i lau upu. Faamanuia i latou e ala i lau upu. Maua ni a matou mea aoga, lesona, faasiliga malosi, fesoasoani i o matou olaga, aemaise lenei tusi na matou talanoa ai. Faamanuia se matou toe feiloai se taimi o i luma, ia i le viiga o lau afio. Ae tatalo lenei po, tausi ma leoleo puipui mai matou i le foi atu luga o auala. Manuia lou atunuu, ona o Iesu matou tatalo atu ai. Amene. Ia, Samoa le tatou polokalame lena tuutuu le upega i le loto, faaiuina foi lenei afiafi, ia malo faafetai le lagolago mai. E i ai le faamoemoe o le a tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou. Ia, ae mo lenei taimi, ia o a outou auauna nei o le susuga i le faafeagaiga ia Tuilagi, ia, ma lou tagata o Poni Fonti, faasoifua ia mo lenei taimi. God bless.